Ini guys, ini tuh untuk memasukkan benang ini ke jarum ini yang kecil ini tuh ke sini. Jadi nggak usah ribet-ribet nyariin bolongannya, pakai ini aja bisa. Ini tuh si mungil tapi bermanfaat. Oke, kita masukin ini pakai senter, bisa kalau malam. Ini kita siang jadi nggak usah pakai senter. Aduh, udah masuk. Terus ini kita nihin benangnya kita masukin sini dulu guys, bolongannya dulu. Terus ke sini, ke yang sini. Terus ke sini. Kita tarik deh. Jadi